جعل لك عقلا وهداك إلى الإسلام وأعظم نعمة، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ingat, ini mami tiang, keluarga tiang, Bapak Kadus dan sebagainya. Nuntut ilmu niki, di dalam hadis, "من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين." Lamun pelungguh tiang mele boye manusie saq wah bebas, manusie saq wah lepas, saq ndeq tesentuh awak siq nerake seno, "فلينظر إلى المتعلمين," boye be lamun kanti girang ngaji jaq sai pun, sai juaq. Lamun kanti girang seneng ngaji jaq, ie wah ciri-ciri tande-tande dengan saq bebas langan oleh nerake seno. Ndeq tesentuh, insyaallah. Nggih, paham kira-kira? Nggih, maliq ibu-ibu? Nggih, lamun mele boye dengan saq lakar yaq jari penghuni surge, bebas leq nerake, boye be lamun kanti girang demen seneng lalo ngaji jaq, ie wah no. Yaq ken besumpah Nabi, "فوالذي نفسي بيده محمد، ما من متعلم يحتاج إلى باب العلم إلا كتب الله بكل حرف وبكل قدم ابتسامة." Demi jiwen kaku seni, manik Rasulullah, di tangan Allah, sai pun, piran pun manusie berangkat lalo nuntut ilmu ojok sopoq balen dengan alim atau ojok sopoq majelis sai jaq juaq. Nggih. Majelis sai jaq juaq. Nggih. Allah Ta'ala setiep sekeq huruf saq lalo dengah, setiep sekeq huruf saq lalo tulis, saq lalo catat, saq lalo pelajari, atau setiap langkah, setiap langkah Allah mencatat, pade pahale dengan ibadah setahun. Coba bayangkan. Dengan sekeq huruf doang. Misalkan dengan ngaji mulia, dengan ngaji tu. Ya, termasuk belum sami lah, gitu, ya, ngaji. Bum dengah sekeq huruf doang saq bum dengah, Allah Ta'ala catetan tebit pahale dalam sekeq huruf maraq pahale dengan ibadah setahun. Ye tebit pahale siq Allah Ta'ala. Sai jaq juaq, piran jaq juaq, betara lalo ngaji aran jaq, nikelah janjin Allah. Liman malik setiap lengkaq, setiap lengkaq pelungguh sami niki dalam selengkaq, pahale tebit maraq dengan pahale ibadah setahun. Paling kemudian saran dengan lalo nuntut ilmu, subhanallah. Nyata girang-girang pelungguh sami mangkin. Ndeq jaq mampu ite lalo jaq, ndeq jaq jauq di mane-mane jaq. Sai jaq saq rapet. Cuma jari modal kite lalo tuntut ilmu no araq empat. Ni disebut dalam hadis, kendeq bae tokol toleq timaq jaq sebut ke dengan alim, uni dalam hadis. Dendeq tokol tu kecuali lamun maq tiraq tetenaq ojok empat. Empat macem. Tetenaq jok empat macem, menghindari empat macem. Nah, napi saq pertame, ie tetenaq tiraq tajah pelungguh sami oleq ragu ojok ate saq yakin. Nah, niki, ie modal dengan lalo nuntut ilmu. Lamun taq lalo ngaji, kire-kire nani saq yang sampeang siq Tuan Guru nike, ilmu nike saq mule ragu te ibadah. Saq mule berembe taq ibadah, berembe taq berudu, berembe taq ruku sujud, berembe taq. Nah, nani gare-gare saq lalo ngaji no, engkah teragu onoq ni aran kenen, semakin jelas, semakin pedas. Ilmu saq bun sampeang nike, nike modal utame. Paham kire-kire? Nah, ie pun sangkaq lamun nyampeang apapun sampeang nike, teberusahe sekuat mungkin berembe taq sampeang saq sampeang niki andin saq jangke paham dengan saq menerime. Ie syarat. Nggih, ite menyampaikan. At sampeang barang saq napi saq kebutuhan setiap telo atau pegawean-pegawean saq perlu ain, Adin saq mule ie ragu ndeq pegawean no, jari semakin engkah ragu jelas pedas wah ruen hasil, atau jelas pedas wah ruen solah, atau jelas pedas ruen ndeq solah. Nah, niki salah sekeq. Ie jari modal dengan lalo ngaji. Ya. Nah, justru Suhaimi mangkin, nah, ni peringat. Apik ni. Kena ndeq sekediq dengan lalo nuntut ilmu jok luar negeri, kadang-kadang ini salaq bau lemaq. Nah, ni mele apik-apik. Ini salaq bau. Yo kembe kena salaq bau, kena leq mayoritas Indonesia atau leq Lombok leq julu ni. Kan mazhab itu. Mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kan? Itu mazhab Imam Syafi'i. Nah, jari saq lalo boyaqan temelaq tu lalo kali, lalo pedalem tu, yang lalo pedalem, yaitu kitab Imam Syafi'i. Nah, jadi saq, ya perlu sih masih pelajari mazhab-mazhab saq lain, cuma sekali studi banding kan. Perbandingan, nah, ni perbandingan ni, ni mazhab saq ni perbandingan. Ya perlu laguq saq utame sekali ya, adit saq tulen-tulen lalo gali ilmu saq berlaku oleh dese dasan tite. Paham kira-kira? Ada yang ndeq kan, ada ilmu bingung tite jari kan. Ni, saq mule ite kunut menjadi ragu kunut jari. Ya. Ah, ni ndeq solah kunut ni, ndeq solah kan ragu tite. Mun saq sekedar kena ndeq solah, ini ndeq sah. Bu apa jari sembahyang papuq balok soal liwat kan, mun pikir. Nah, jadi sama-sama dikit-dikit lah. Ye saq terjadi di akhir-akhir zaman mangkin niki. Walaupun saq jaoq lain nuntut ilmu, laguq kadang mun biaq kebanggaan, mari kalau nuntut di luar negeri, make-make saq lalo pedalem tu saq di luar napi? Mazhab saq but anut siq pelungguh tiang. Nah, jadi ini jari ndeq solah jari napa, ndeq solah, ini jari ngeributan, ada jari ndeq boleh jaq masyarakat. Nah, ini salah sekeq, saq pajar peringat, ni, peringat, ya. Iya, jadi sudah. Ini dapat mentang-mentang oleh ni, segala keluaran masalah, masalah saq ndeq tuah dengah. Memang ndeq tuah dengah lamun bicara soal mazhab-mazhab saq lain kan ndeq tuah aja. Ndeq tuah dengah. Sampai mau mule halal itu, ini jari halal. Nah, contoh yang andi. Senugaq di contoh leq makanan itu. Lamun menurut mazhab Imam Syafi'i saq paling teliti leq makanan kan, paling apik leq makanan kan, mazhab tite Imam Syafi'i. Lamun mazhab lain, leq masalah binatang, contohnya masalah binatang, selapuq macam binatang selain si babi dia masuk halal mun mazhab lain ya. Ini, apa-apa tu, sang ngurup-ngurup, ngerupuk-ngerupuk ni. Apa hukum tikus? Nah, mun dulu mazhab kan haram, ya boleh. Mun mazhab lain apa? Ya boleh. Jadi, cuma nggak boleh, dia pokok taoq telur doang ni. Pokok taoq telur. Ya, boleh, haram. Ya pun mun hal di Malaysia, tu leq ngusir apa hukum, Kelusi. Nah, kakan bete, dia berjawab bete. Kakan bete, hukum taoq kakan. Bukan kakan bengusul kan? Terus apa hukum tu? Tu sama rasanya dah ni. Ujah, jawab apapun pun nama tu. Nah, hukum taoq kan kakan. Wi masa tekek, wi dah ngusul tu mana? Apa hukum tekek, Pak? Bau kakan tunjuk. Oh, ini tu jawaban dia. Hukum tu kakan, tapi ingat, ini mazhab selain dari Imam Syafi'i. Nggak boleh. Makanya ini keriak, Imam Adu Botos, ada yang bau Jawa. Ni, ada yang bau tekek, no, tu, tunjuk. Nah, kalau ni, itu lah contoh, ni. Contoh lah. Saya pilih mazhab imam selain si Imam Syafi'i. Paling teliti Imam Syafi'i juga saq menjijikkan. Sejuga saq jerongan jaq mulai oleh belencak sampai kakaq belencak tekek terus menerus. Nah, itu haram leq mazhab kite. Nah, niki lah mau, perlu sih pencari perbandingan lemaq tu. Nah, ni halal, ni ngipit, ni selama mau ketemu jaq mazhab ni, dia coba-coba. Jadi kalau uang tuan darat, atau darat lalu kanduk misal juluq, boyaq dia kokoh tu aiq beleq, dia tak tahu bau lendong, boyaq dia usuk-usuk, apa itu, tikus saran dia, bau tu sakais jawab karat, abot kata dia jawab, dia pakat balik, dia balik tu boyaq, araq belencak, araq kaki, araq tikus, ya bau, ngambil kan. Itulah mazhab lain dari Imam Syafi'i. Nah, ini contoh, misalnya sekian. Nah, selanjutnya, ni buat pahala dengan lalu nuntut ilmu. Ajak. Nah, demi berarti nike ruen kebeleq pahala dengan nuntut ilmu. At nuntut ilmu araq sejam doang. Talabul ilmi sa'atan khairum. Ni, khairum min ibadati sanatin. At nuntut ilmu sejam, bagusan dait dengan ibadah sunat setahun. Dengan ibadah kan di dalam ilmu, kadang-kadang ibadah. Semaiq nggak terbandingkan lebih bagus. Dengan rajin ibadah, laguq ndeq ketahuan rukun syaratnya kan. Dengan ibadah, wah ngaji dua rakaat, masih jauh nilai kance dengan ibadah 70 rakaat di luar ngaji. Eh, si rajin ibadah. Laguq taoq saq ndeq khatimah, ya tak khatimah, mano? Di, taoq saq ndeq suruh khatimah, nah, khatimah. Nah, ini kan contoh. Nah, inilah kejauhan yang berbeda. Jadi, talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailatin dalam hadis lain. At nuntut ilmu araq sejam doang, lebih bagus dait nganjeng leq magrib ibadah sembahyang sampai menah bae. Araq sembahyang sampai menah. Nah, ni lebih mulia saq nuntut ilmu. Berarti Suwaibi lalu nuntut ilmu jam berjam lagi. Ya. Subhanallah. Nah, niki salah sekeq lueq kelebihan salah nuntut ilmu. Aras jelong kalau nuntut ilmu nani. Orang talabul ilmi ni yauman dan kalau nuntut ilmu sejelo doang ya. Ni pade mele kasiyami salasati asyhurin. Pade maraq dengan puasa 3 bulan. Coba bayangkan. Ni sejelo tak lampaq lalu lemaq lalu ngaji pade pahale dia dengan puasa 3 bulan. Araq masa puasa 3 bulan. Dah araq niki laluan kelebihan dalam dengan nuntut ilmu, subhanallah. Nah, yang silaq pelungguh sami mangkin merasa bangga, dia bisa jadi mangkin siq lalo kalian dan lalo boyaqan ilmu niki ojok dasar tu. Wah, mula menyebar di laeq dalam zaman ni, ia taoq tunggat ilmu, ia taoq balin ulama-ulama, ia taoq balin para nabi, para nabi tu di Yaman tu, di Yaman. Bu ia laeq mangkin pelungguh sami, subhanallah, dengan luah mangkin niki merasa kehilangan Suwaibi, bukan kembeq pelungguh sami ya jamaq-jamaq perasaan, dan dia ndeq merasa dengan kebilin mati dah Suwaibi. Coba bayangkan, subhanallah, ya. Nah, dengan dasar niki, silaq keluarga wajib pelungguh sami bersyukur di atas keberkatan Suwaibi saq lalo pitang pelungguh sami ilmu barang niki. Nah, coba ingat, jemaah. Lalu nuntut ilmu niki kan butuh biaya, jemaah. Butuh biaya. Biaya niki napi? Ya, kepeng benar, mah. Disangka-sangka, ambil tono kepeng, so ini teduk-teduk. Teduk-teduk, gitu nganu, buka-buka, piro kos, Suwaibi? 48. Ya, 48, nih. Tambah 10 juta, ya, 150 juta. Di ongkos. Nah, lalu, jok Yaman. Laguq, perbandingan dait sekolah niki masih murah tu, ente nang 4 tahun. Bu cukup si kepeng araq 50 juta 4 tahun. Mangan, nginem, tindoq, tedem, lantung uleq, ente mah anu. Ni, lantung uleq, 50 juta. Coba ketuanan ini. Contoh tekanan ni, saya, niki uleq sampai Semarang. Ni, piro tahun? 4,5 tahun piro sepi? 120 juta. 120 juta sepi. Berarti kan kiamat, subhanallah. Nah, ia pun bersyukur pun sami makin ndeq jadi buka ada jalan untuk anak jarin selanjutnya, masya Allah. Ada salah jadi bimbing lalu anak jarin, insya Allah. Jadi, sekaligus ndak dipajar. Lah, oleh suami dia harus araq perguruan tinggi berarti, Maq. Engkah nak jadi penyuluh lemaq ni aja. Ni, nak jadi penyuluh aja naro. Dia takut setuju ah, penyuluh malik. Ah, jadi ulama, jadi ulama. Ah, jadi ulama, insya Allah. Ya, jadi genti, ya, jadi tenang, ada dirah lemaq untuk dapat sering, insya Allah. Ya, bismillah, mun ndak masih lalu lemaq oros jubah di penyuluh dong. Side jadi kita apa lalu pintu boyaq. Nah, no, jadi kena harus ngapa? Marhaba lu, insya Allah. Mudah-mudahan amin. Iya, jadi pertama-pertama biasa tampak sering lemaq. Nah, justru dengan dasar ke man anfaqa, Rasulullah, ni, man anfaqa dirhaman ala talabil ilmi, sai-sai infakang harta benda sedirham doang, 5 rupiah doang, untuk dengan saq lalu nuntut ilmu, ni, untuk dengan saq lalu nuntut ilmu no. Ni, jadun kira-kira, sai-sai kadu kepeng benar, lalu biayaq dengan lalu nuntut ilmu sedirham doang. Faka'annama anfaqa, ni, misla jabali Uhudin minaz zahabi fi sabilillah. Saq maken pelungguh sami bedoe emas maraq Gunung Uhud, emas ni. Saq maken bedoe emas maraq Gunung Uhud, Bu lalu sedekahang jaq perang dengan perang fi sabilillah. Ye kebeleq pahala dengan bantu tolong ni, dengan bantu tolong atau dengan bersedekah, dengan berbeng ojok dengan saq lalu nuntut ilmu. Lamun cara kita mangkin 5.000 doang. Ye sempait siq taq lalu biaya dengan nuntut ilmu, saq kemaken pelungguh sami bedoe emas maraq Gunung Uhud, bu jual, ye sim sedekahang jaq dalam perang fi sabilillah. Ya dong. Ye kebeleq pahala dengan, angkaq lemaq lat lamun serioq anak jarin batur lalu nuntut ilmu, entah jaq Anjani, jaq Panco, empi jaq juaq. Ndeq mbe abot, seret kepeng menu, subhanallah. Ndeq mbe ipuh abot, seret kepeng 5.000, 10.000. Wah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bejanji siq ruen kemulien dengan lalu nuntut ilmu. Mangkin leq baru berangkat, sendeqman angkat lengkaq, wah tang semones dose, insya Allah, wah mones dose wah. Isin bumi langit mulai dari jelo, bulan, bintang, makhluk selapuq-lapuq tunasan nyampun. Lalu iringi, lalu jaga, lalu naungi, cara dengan lalu nuntut ilmu. Tampun dose siq para malaikat, lesan ngampun. Empaq-empaq sale segare, suwe saq goreng nu doang, balik aja itu berdua aja empaq. Satu dasar ampun. Dengan lalu nuntut ilmu, siq ruen kemulien, cara dengan lalu nuntut ilmu, subhanallah. Nah, justru pelungguh sami mangkin, ya, ngiring bersyukur, apa beleq lah. Wah, bahagia juaq. Disiq Tampaksiring mangkin niki araq wah jari wakil pelungguh sami lalu kalian ilmu jaq mungkin. Ya jauh dateng lemaq, mudah-mudahan adin ye ya bukaang jalan anak jarit lemaq selanjut niki. Iya bimbing lemaq buat saq araq, wah engkah paran sulit mangkin lamun taq perbandingan ruen biaya saq niki. Ni 4 taun, bu dike 50 juta, 4 taun mangan ngenem, bu jari ongkos noleq, endah lemaq nu kena aku bengaq nu siq. Jari ongkos noleq, jari siq kepeng saq baruq nu. Nah, 50 nu. Ni kan lebih mudah tebanding siq niki. Nah, niki lah, bu piran-piran demi dengah doang kan kita takut parap yo ini tak pira juta, sempit onen. Makin-makin, subhanallah, alhamdulillah, anak Soibi mudah-mudahan tercapai baik niat hajat, ya kan? Laguq inget, ndaq doang selain dari lillahi ta'ala. Ini malu boyaq ilmu anak, ya jadi kebanggaan lemaq, bu ye semaq tompes ite-ite. Ini mah ujah-ujah ite sedih banyak tu ya. Kare arem den mau ilmu. Lamun ada jadi sekediq dia, boyaq ilmu, dia jadi kebanggaan. Lemaq mu terus lawan berhujah, barang sedih tuah dengah, kan bingung kita ni. Bingung. Kalau dia anu kitab niki, subhanallah, aliran-aliran tak makin-makin niki kan. Saq dituah dengah, but dengah, sama niki lah tujuan lalu nuntut ilmu. Ni, nyadong kira-kira tu ibu. Nah, niki lho pahala belum sami makin. Ni, et bebantu, et betulung, beselawat sebini perbadat satak-satak ini, Bu. Jadi tidak lalu nuntut ilmu, Bu, lebih mahal terbanding isiq maq bedoe emas maraq Gunung Uhud. Bu, Gunung Uhud niki jemaah kebelon dong 7 kilo nu, kebelon. Uni leq buku. Barang aku lalu ukur Gunung Uhud lalu haji lalu dikuat. Cuma uni leq buku. Ni 7 kilo kebelon Gunung Uhud niki ketinggi ni araq kena 400, araq kena 500 meter tingginya Gunung Uhud. Bu iya sekediq-kediq Nabi Muhammad selengkaq lalu nuntut ilmu, pahala maraq Gunung Uhud, pahala maraq Gunung Uhud. Ni, iya paling beleq gunung leq Mekah niki. Niki lah jadi contoh toladan leq pun sami. Sambil berniat mangkin anak jarit niki mudah-mudahan nanti nasib pang baik lalu kirim anak mai jam boleh Yaman ngono, insyaallah kena kambing ya mah. Lamun lain siq Yaman makin wah mulai keraguan. Wah mulai keraguan. Kena lamun lain siq Yaman niki wah lueq saq ndaraq Ahlus Sunnah wal Jamaah wah kurang. Pelih-pelih tipaq satu jam, wah ampi. Kalingan tepusi, kalingan teputu. Ane bu iya wah seoleh-oleh. Anu araq noleh wiwi niki. Bedait teti ampun ni, nangis inaq niki tiang dia salah mauq, anak nuntut ilmu kejauh lek lalu sekolah, lu salah mauq. Ni kembe ndeq kanggo siq batur. Angkan ndeq kanggo siq batur, ya oleh-oleh dengan bu mulain kunut, ndeq, balaq dengan kunut, balaq dengan zikir, balaq dengan talqin, serakan, nggih, pun balaq mulai tas sekali-sekali, keperenget siq sang beliau. Saq ngerti leq gobo-gobain dendeq, siq aran ilmu seni jaq kadu balut lamun ni, ie ilmu dite saq ni, ilmu dengan ni, ilmu kebarat, lamun ndeq mati, payu ketolong ni nyedikan, di tebeng begawean di masjid mula. Kan ni contoh. Di tebeng, ie begawean. Ie sampun nangis inaq ni, salaq mauq, nah, aku ni, aku seni. Jauh leq sekolah, mun ndeq ie ilmu bujuqan. Nah, ndeq sabar mikir, ndeq. Paham kire-kire? Nah, lebih inget jemaah, lamun caq mele kirim anak ke Jogja mangkin harus didasari deq ti julu. Ndeq, tamaq bije jari mangkin jaq agame, ndeq tamaq jaq umum, lamun umum jaq bingung lemaq belum bisa nak bace kitab. Atau lu pelajari kan kitab, ndeq lu pelajari. Ndeq, saq 2 taun, saq baruq no, saq 2 taun nike, saq 2 taun, ie lalo ngaji saq non formal, kalau lemaq 2 taun kan, saq formal 2 taun. Kan ulama jari lemaq tu. Jari ulama, jari lalo guru anak, masyaallah. Ya. Salam. Sila, sila. Ya. Ya. Maaf, maaf. Nah, ie pun merase sami enggak sanget siq kangen, sanget siq kehilangan gati, laguq lamun tendang manfaat, mun tendang belum tujuan, ya, merintah bumi bangge, ya, bedoe lemaq bije jari, anak jari, saq uleq leq Yaman nike, ya, jari dilah, jari tangon leq Dese Tampaksiring lemaq, insyaallah. Nah, dengan sedikit silaq beri mendoakan, nggih, ikhlas doa apapun ruen kejadian saq selamat bergaul, laguq bukan endang-endang, ya. Nggih. Di luah ya pesarangan bae bisni, nggih. Karena kembe, arane mun jatuh bali nyenggal ni penget tadi kan ni kamu ke atasan taoq, inget batur sande bawa-bawa anti. Ni inget batur sande mana anti. Angkat demi naran rezeki terus topak yang bekile nani meninggal, keterenget kira-kira bekile batur jadi. Terus, beliau pernah lupa, bekile, mau iya, Bang. Dia mau rasa nikmati si batur-batur balik, anu, dia, mana-mana dia Iya, begini. Kadang-kadang coba di batur, nah, aku senang, kita tuh, iya, bener baik. Ni, si kembe nikmat. Ni, demen, seneng. Jadi anak jalin saq maraq baruq lueq manfaat. Lamun nak cari kejar dunie, si Soibi ni tidak cukup, kalau tengah, enggak, enggak, enggak. Cukup, kalau nak pete dunie, ya. Tapi ie saq coba selesak-selesak ape ye lalu pete je ketut. Pete kan dunie mani, Bu. Mana enggak ngelobok tengah. Ah, ni coba, ni cocok ruen ke kocet menuju lu lagu ya, noto-noto, bukan Pak, Pak Suhaimi no, Pak. Yo, kembali taun udah balik kan belik anak ni, gitu. Iya, jadi ketua bapak. Ni, marah tau tiang ke bagian-bagian laun ni kadang mau tahu cerita niat sebut je. Saya bi nama Suhaimi di Lombok, di Tampaksiring. Astagfirullah. Juluan yang menyebar nama tutup-tutup. Kalau nama sih, jadikan tiang bangga. Laguq inget, jemaah, memang. Searan dengan ngaji, araq ruen kelebihan nike, lamun ndeq gubuk, dia, anu, ye toloq-oloq tadi. Teletian, tegampang, toloq memang ndeq mau gubuk. Dengan jadi tuan guru doang, lamun ndeq gubuk kadang-kadang tampas balik. Iya, buat toloq-oloq. Nggih, saq wadet meno, saq wadet meni. Jaga penyesalan dengan saq bedoe mau faedah manfaat. Dia bina maraq entan gesik saq numpuk, begunung gesik. Dia lamun ujan, ndeq nyelek, ndeq rapat lain-lain, ndeq nyelek. Tuh, ngempus, dia meno kelampan dengan saq. Ngejauq dia ngempus. Amun saq niki-niki jaq no musuh. Bon wadet. Memang ie jari ujian, ite dengan tuji. Tuji siq keluarge mesaq. Ndeq tesadu, toloq-oloq, teje-eje. Nah, mule udah kelampang ni, mule ie kelampang dengan saq bedoe kelebihan-kelebihan maraq baruq. Ya. Makin kan sadar, makin sepanjang jari atau keluarge saq oleh jatuh. Nah, ni sadar, oh, tentu, dan saya bisa ni, nah, lu nanti jatuh sebenarnya. Telang-telang, pilih sapi di sini ni telang-telang deh. Ini bapak dia, terang bapak Allah. Jangan ada yakin tuh, Run. Run kelebihan kayak timbang barang umur, barang gubuk, barang yakin tuh, Run, kaitan Allah Subhanahu wa Taala, kudu anton di tengah-tengah menjadi mewakili pelungguh sami. Nih, saq tao temanfaatkan. Tapi dia orang dia kan, dia orang saya dia orang Tampaksiring. Oh, bahagia kepala desa Tampaksiring. Itu kan kebahagiaan pelungguh sami. Baik, butuh doa. Nih, mudah-mudahan saq lulus lolos, insyaallah taala. Ya, paham kira-kira? Nah, ni waton pedas ruen keyakinan pelungguh sami, oleh jaq ilmun Soibi, buat paran jaq ngelining-lining entah mantan, entah selolong tu, wah. Bih, lain lalu. Goraq, ni Lombok Tengah. Ite ndeq tuah bareng siq bupati bilang jelo ni makan-makan, ie kancen saling oloq-oloq tu Pak Bupati. Ni, lo lah ukuran, bejoraqan ie tu. Ite kan kurang-kurang ndeq tuah. Ie menurun kerapet ni, sebenarnya, belum sami tema-tema dia. Menurun. Ya, tu Pak Bupati sendiri ni. Ya, dia kemarin saya bilang, tuan, saya bilang, mungkin masyarakat Tampaksiring, anu tu Bali, taoq laeq masin kocet laeq. Ni, saq jari pelai-lai doang poroq. Nah, betul ngaji ni jadi giras-giras, kocet dan makanan. Nah, nurun ku contoh kaya, kan dia lupaq, nurun jase entan saq beleq leq bane kaya, seberapa datang. Pak, ni apa? Wah, iya, wah. Ndeq lupaq nurun jase-jase, mbe saq mele sekolah, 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 sekolah. Kan ndeq bae, ya lupaq no. Ni, ie aran taoq keberkahan, aran ilmu. Aran biase dengan lamun tuah atasan no saq lupaq pertame dengan pengulu kiai seajah laeq alih batin ni saq paling lupaq no. Berlampar-lampar dengan tao no. Ni, walhal ie sangat sing bejase no laeq. Padahal dia tinggi mituan niki ni. Ndeq belupaq niki mituan niki. Hanya dua tajah Quran ni mituan. No, no, kaca tadi niki, niki. Ie nang turun pada desa. Waktu kena aharan itu pada Allah, subhanallah, ie tu kan tahu tu. Sabar ngaji Al-Quran laeq alif batin niki. Nah, justru saq niki-niki lah, saq perlu inget, kendeq bayaq petelang ruang jasa. Guru SD dan sebagainya, ie sebab syarat berkat, syarat ilmu semua. Mele ilmu berkat, kendeq bae lupaq. Jasa sekurang-kurang kita doa lah. Nggih, paham kira-kira? Ndeq napi lu laloq jemaah. Aran tiang niki, anu ndeq, wah ndeq kehadir mule, dalam lu angen, dalam lu belum, belum angen. Jadi, aran jaq kembe, oleh salin niki malem seno, betul, oleh malik unggat penyakit keleman, penang malik. Ya, meleset-meleset. Dalam tempuan tukang suntik, macam-macam, tapi undang, mau jadi supaya jadi. Nah, ni wong bakinya, Tuhan yang barat, ya sehat lalu. Ternyata dia bukan sesuai bini, tak berat, dia main bini, mudah, dia sama apa ni, kamu datang berat, Allah Subhanahu wa Taala. Dalam duit delapan, tiang akhir-akhir makin, berat-berat ngerepak, berat-berat ngerepak, memang. Ni, karena Allah Taala ni cabut ilmu, nu bisi mati, ni ulama-ulama, nu jangan saya tahu-tahu, ni ulama, nu jangan barang tahu, itu mati, ni. Yang tan nenek cabut dari ilmu seno. Nah, leman wabi tecabut, tecabut, cabut, karing dengan beketuan, jawab dengan saq ndeq tao, bejawab dengan segale tanpa ilmu, karing saq beketuan sesat, saq bejawab sesat. Meno doang ajarin ite ni. Ni, nah, justru dalam bahasa niki, silaq, ni, mudah-mudahan kepada bareng-bareng belum bersyukur, bangga, bahagialah kita belum sampai makin wah bedoen, wah beda jari, ya, kirim jaq kiamat, ya, lalu kalian belum kami ilmu, mudah-mudahan tak tujuan lemaq dunie jari tamu, adalah perguruan tinggi lemaq suan uleq ni, wah lueq-lueq bijari, wah lueq-lueq bedukung-bedukung lemaq ni kan, wah lueq kancung lemaq desa, desa Tampaksiring, insyaallah berjalan. Itulah harapan kita belum sami. Ni, paham begitu jemaah? Silaq mangkin buat ngiring, lalu ada yang sampai sepak kepala desa mungkin. Ya? Ya? Dar. At ngiring isi zikir, at doa mudah-mudahan lengkap langkah. Ini Suhaibi.